Taqqamani uagut silattorpugut, tassa tamaanga nuuppugut angi Kisermaaraq. Makkujoorsuasumik taasoq Markusitsusinnit. Taalliortoq. Piginnaanilerujorujussuaq taalliortoq. Kisianni amerlanerpaat saqqummernikuunngillat taalliaat immaqa qanissuarput pisimanerpoq. Uagut maani qassiminik ilaqutariiusugut qassiminik, Qaqortumi Narsamilu ataatsimut katerikkaangatta taassuma taalliaat amerlasoorujussuit ateqattaartarput nuannersorujussuugami. Imaannaanngitsorujussuunikuuvoq taanna, kræfti naligallaratsigit kræftimaat Danmarkimi pisarilagut, tappavani Danmarkimi iliveqarpoq. Imaannaanngilaq. Qanga meeraagallaratta una annertoorujussuugami tasernertaalluni. Tassa ersersarfiginikuusaat tassa taanna niuersiartarisartakkatta taamanikkut ilami, qanoq oqassuunga. Kikkut tamarmik tassa ersersarfiginikuusaat tassa taanna pingaarutilerujussuunikuuvoq ersersarfik. Uanga inunngorpunga pikani Kangitsin taakani nalikkallimmi. 1949-mi november 13-ianni. Taavalu silatsiaartaqattaarpunga meeraagama silatsiaangaatsiaqattaarpunga. Taava kangisinnerusumik ikani Niaqornarsiup eqqaani saarillillunga eqqaamallatsiarpara qassinik ukioqassuunga. Ila immaqa marluk missaanni ukioqarpunga taamani. Tassa silatseqqaarnermi ilagivaat tassa taanna. Taava upernaat tamaasa tamaanga kippartarpugut, taama oqartarpugut. Kippartarneq maanga ungasissumut atorunnaareernikoq. Ataataga qaannamik samungarujussuaq natsersuarniartarpoq taamanikkut. Natsersiullattaartarpoq piniartut allat pisarnerattut. Taava atualangaalernermi missaani anaanaga Danmarkimut peqqissariarpoq TB-eqarluni. Ukiut marluk tappavaniippoq. Tamatuma nalaani uagut angagigaluara atsigigaluara qajorlugit pavani ikinermi aasisarpugut, tassami tappavaniinnerugut anaanama ajorunnaarnissaata tungaanut. Taava maani atuarlunga aallartippugut tamatuma kingorna. Atuarnermik taaneqarsinnaappat. Tassa taamanikkut ajoqiinnarmik ilinniartitsisoqarpugut. Imatut ilikkakkagut annertunngillat. Klasseqanngilagut. Minneeqqat, minneri tullii, anneri tullii, anneri. Tassa taakku. Taava 13-inik ukioqarlunga apersortikkama tamatuma kingorna atuaqqissimanngilanga. Aamma ataatama taamani kingoraartissamik isigisimagamiga pinngitsoornani. Aalisartissatut piniartissatut perorsarpaanga. Taamani ataataga pujortuaqalereersimagunik 1961-imi eqqaamavara. Aasianninngaanniit tikisitamini pujortuaqqamik pisaarnikuuvoq. Taamanikkut nataarnalerujussuuvoq manna ikersuup paava, ikersuarlu mannalu suna tamarmi ningittaaffigisarparput nataarnarniitsinni. Imatut atortorissaaruteqanngilagut assaannatsinni suna tamarmi suliaapput. Amoortarpugut assaannatsinni nataarnani. Ilaanni nataarnaq arlaliungaatsiarparujussuuvoq pisariaqarparput. Aalisakkanik allanik ilagaagami ningittakkat oqimaatsingaatsiartaraluarput. Kisianni taamaattussaannaagami tassa taamanikkut isigivarput. Taama illoqarfiliagassarnigut ungasikkama maanngaanniit. Tassami narsaligassigitta 27 missarpiaani pujortuaqqamik ingerlaartarparput. Aamma tassa Qaqortumi tassa tamatuma missarpiaaniittarpoq. tuniniagaangatta taamatut. Upernaakkit sikorsuit takkukkaangata avalisassorujussuarmik qassimaserniarluni. Taava immamiittoq qaannat piniartarpai. Eqqaamasakka malillugit, angiluttortoqarpiarneq ajorput taamanikkut. Imatut sila anersivavitsinnagu. Aammami taamanikkut aasaasarnera upernaaraangami suna tamarmi qatsinganeq, sikorsuit avatangiisullutik tasamunga tulakkaluariarlutik avalakkaangamik tasamani ersiinilerlutik sikorsuit ornillugit suna tamarmi isumaqartarpunga inunnut taamaattussaasut inunnaallugu. Kisianni taamaanngilaq. Ukiut kingullerpiaat qanoq oqaatigissavarput. Silarsuit allanngornerujorujussuata natsersuartertussaarpaatulluunniit annerusumik. Uanertimik kisianni tassa aalisakkat taakku tassami akuttutsinnikuugaluaqalutik ukioq manna peqaqqilaalernikuuvoq saarullinnik Narsap eqqaa. Taamanikkummi meeraagatta qassimi una annertunnginnami. Ukiumut ingammik aasami. Ukiumut qasseriarlugu kaajallattarnikuunerparput. Nukappiararparujorujussuugatta taamanikkut amerlasoorujorujussuupput nukappiaqqat. Aammalumi niviarsiaqqat. Meerarparujorujussuuvugut taamani. Kaavittaqaarput qassimi taamanikkut. Suna tamaviat immaqa itersaqaluillu tamaviisa nalunngilarput taamanikkut. Aamma upernaakkimmi ikani uani qassiisani nipisanniartaqaagut ullarakasik. Ataataga malittariinnarnikuugakkit taamanikkut. Qaannamik aallaraangat tasamunga umiaasaaraanni ikinga qassiisamut ullaakkut siulliusoriniarlunga siuleqartaraanga uatsinnut angajulliulaartoq. Nukappiaraqaterput innerimik ateqarpoq taanna, aamma qanganguarnikuuvoq taanna. Siulliulluni taakkanereertara taanna ullaakkut iterissartinerpaarpaasarami angumerineq ajornartuuvoq. Kisianni nuannertaqaaq meeraagatta nuannersorujussuuvoq. Una nalittarfigivarput una atunnguatsinniittoq aana nalittarfipput. Tassani qaqinneq ajorpugut aasaminngaanniit. Aamma aakannasissoq orsuiata ataa. Tassa taanna maannakkut oqartarnerusoq børnehaverput. Uangami eqqaamasaqanngilanga aasami, ingammik aasami. Unnukkut isikkakka panertik angerlarlunga. Tamatigorluinnaavik isikkakka pussungaasut angerlartarpagut unnukkut. Massakkut tassami ullaakkut panertinik imaatilertarniaraluarpugut. Alersilerluni pisaraluarpugut. Kisianni atuarneq unissimalersorlugu tamarmik sissamilu nalittarfimmilu maanilu suna tamaviat tassa taamanikkut angerlaviuarput. Aamma allinerulaaleriaratta upernaakkut umiaasalerujussuugami. Umiaasami aalasseriartaqaagut sumi tamaanga. Aamma timerpullu kaajallallu samunga sumut suna tamaviat iporsuuttaqaagut taamanikkut ila iputit qassit aamma napinnikuunerparput taamanikkut. Nukappiararparujussuugatta unammisorujorujussuusarlutali. Kisianni ukiut kingulliit inikilliartuinnarluni maannakkut inipparujussuaq. Ingammik aasami maannakkut inigasaalernikuuqaaq, inigasaartalernikuuqaaq. Angajugaluarput Juunara Ikinermi savaateqarami taamanikkut. Tassa taamanikkut tappikinnartaqaagut. Tassa ukiumi aasamini tappikaniittaqaagut. Allamillu angerlarteqassanik ipunneq, ipunneq. Ila taamanikkut iputtarsimassaqaagut. Aammami taamanikkut sunaaffa maannakkut suna tamarmi paffikka nataqquerinniassammat. Nuannersorujorujussuarmik meeraanikuuvugut taamanikkut. Meeraaneq immaqa kikkut tamarmik nuannersutut isigisarnikuuaat. Tamanna meeraanitta nalaani uagut Ikingassaq Saqqamiunut atsagigaluara aamma taakani najugaqarami uinilu meeqqatillu. Aamma tassa taakani tikeraartarnikuuvugut Saqqamiunut. Tassami eqqaani nunaqarfippassuasoqarnikuuvoq. Inilippassuasianikuuvoq. Kujallinikuuvoq qarmat. Nalikkallik. Saqqamiit. Taava qeqertat tamakku aamma allat Kingittukkut aamma ineqarnikuupput taamanikkut. Savaateqarfigalugit. Inuit arlaleriit aamma taakani najugaqarnikuusut nalunngilakka. Meeraagallaratta eqqaamasara malillugu uani aalisakkerup tassani qaqqap qalannguaniittaani taartigarparujorujussuarnik aasami imaqartarnikuuvoq. Taavalu tamatuma kingorna kapisillit ilikkariartuleratsigit kapisilippassuasiat aamma taakani tunisaasarnikuusut nalunngilakka. Ila taamanikkut kapisileqartarsimassaqaat suna tamarmi. Saqqami silataani maani ukiut kingulliit uani Qeqertarsuakkut kujatinnguani tassani tissikkartitsikkajunnerisarpugut. Aamma tunisaajannaarmata, kapisillit tunisaajannaarmata tassani naammalisaannatsinni piniapallalaariarlutik sivikitsuaqqamik naammatsittarparput kapisillit. Eqqaariikkatta aamma tikaagillinniarneq peruttulermat tikaagillinni taamanikkut tikaagilliit umiatsiaaqqamik malersorlugit piniagaaqqaartalermata tamaani aamma pisarillattaasarnikuuarput tassa tamaani. Ilagillattaasarnikooqaarput. Nuannersukuluukuluusarput sumi tamaani tikaagillinniartarnerput. Qajallit angimerilluaqaakka, qajalipparujorujussuit angimerivakka. Kisianni imatut qanoq oqaatigissaguma saaqqitigissut, saaqqitinik peqarluartut tassami piniutigavillugu amerlaginnaartareersut. Angimerisakka tassa taakkuupput qajaqqissut arlaqanngitsut. Qajaqqissorujussuusut nalunngilakka. Aamma sukkasoorujussuarnik ilaqarput. Kisianni taamanikkumut nallersiinneq ajornarsereersimapput. Tassami maani ilaqarsimapput. Maanngaanniit aallarinik Qaqortumut akinerit pingasuinnaat atorlugit Qaqortuliartarsimapput qaannamik. Maanngaanniit qaannat sukkasuut. Tassa taamanikkut taama sukkatigisimapput. Imminiga eqqarsaannartarpoq taanna oqaatigilluinnarlugu ujukkua tassa taanna Jukku Motzfeldt. Taanna aamma tusaamalluarakku uagut. Aamma tusaamasarpassuasoqarpunga. Qassamininngaanniit aallaraangami Qaqortuliassalluni. Natsersuaq puigoq piarfissarulluni aana tassa piorlugu ingerlaannarpoq. Taanna piarfinni tikikkiniuk tassa aamma tassa taama ungasitsigisukku puigoq tassa. Taanna akinerit pingasut ila sukkasooq aquuterala peqqaaleramilluunniit taama sukkatiginngisaannarnikuupput. Assaana atorlugu, taanna atorlugit tupinnartiliapajaagoq 3 timer ingerlanerinnaani qaannamik imaat Qaqortuliarsinnaanut. Ataataga taamanikkut Nalikkallamminngaanniit paarsimasoq. Meeraqatitta ila saannitseq Juumuumut oqaatigiartorlugu. Taava tappikanngaanniit qaannamik uunga alanngimut tuleriarluni arpalluni Juumuumukarsimavoq. Akiniooqeqqeqqa iluinnaani Nalikkallammi apauteqqereersimavoq. Aamma tassa sukkagaliorsimassaqaat taamanikkut suli sukkasimassaqaruni. Aamma nalunngilarami takusarpara qaannamik qanoq sukkatigisartoq. Aamma saaqqit taakku silartut ittuarigaluarmi Kaasipaaqqap sanaavik uanga takusarnikuugakkit. Tassa avataaq qissaritilik kingullerpaaq takunikuusoq. Takusatigaluarami taanna kisianni tassa taama sinip peqarrattarsimapput. avataat qissaritit. Qanoq ilillugu ikkuttarsimanera kisianni paasinnaanngilara. Taanna saanermi sanasarsimavaa qissaritiniani. Tassa qanorluunniit puisit angitigigaluarput taassuma attattarpaa avataakka tassani uninngaartut ataaniit taanna kaaverulaartarpoq. Tassa qissaritaa taanna taassuma. Natsersuarnik ataasiarnanga naalatsi takusarnikuugakku. Sumi tamaani. Avataaninngaanniit takunngilaq, ala, tassa allinara. Qissarititai. Eqqumiitsorujorujussuarmik sanasimagami aatsaat, tassalu aamma issunngilaq taanna saaneq. Tassa iluaniippoq taanna qissari. Qanoq ilillugu ikkustarsimanera uanga eqqarsaatigineq sapigiuppara. Kisianni tassa taanna qissaritaavoq nammineerluni qissaritiliaq. Taava ittoq Kaasip Paarusaminngaanniit kitaamiininngaanniit kingeqqisigigami. Kitaamiormi kinguaavi silagigamikkit. Kisianni tassa unikkaartarpoq nammineq imminigaa piniartigigaluaqaaq. Kisianni tassa nannunnikuunngilaq. Allat pisavanigaa toqutsisarpoq. Imertarluta najagaluarulu ullaaq atuariartinnginnitsinni tassananngaanniit maanga killillitali. Tassani qanialaarami aamma taamani. Takulerakku tassa savaqarami aamma taamani. Sava pingasut. Ila isigeqqissalerlugit sava taama angitiginngillat. Kujallertimi imaat. Immaqa naasimannginnami aamma nipaatsigami taama, nipaatseqigami. Kigaatsiuaqqamik uteratta. Tassaga, tassani itivipput. Tassani aamma ataataga taamani allanik ilaqarluni unnuiartornikuunnguasaartoq. Ulloq ila, ulloorujussuartut aatsaat alanngullugu itivittaqarsimasut tamaat atuaraluarput. Pingajoqqat. Tassa tappika meeraagallarutta atuarfik. Meeraanerput taallugu. Taamaakkami ilinniarnertuunngorsimanngilagut tappikani Kisiannimi maat, tusaamasineq taqqamani atuarteqarnikuuvoq, ajuuntaakkit arlallit taqqamani atuarnikuuarput. Taamaappoq. Allat immaqa ajoqigallarmata iluamik atuartinneqarsimassapput taamani. Avannamut ingerlallutik nukaa nannumik toqutaanikuusimagami. Taava tassa nannumik akigaqarsimagami. Taava tassa ullut arlaanni nannut naammattoorsimagami ingerlaarlutik. Taava oqarfigisimavaa uanga siulliullunga aallaassavara. Tassa aallarneqarmat tassa. Kiisami tassa tikilerpaa suli aallaasinneq piareersimanngikkaa. Nanerup Qooqortuuminik anaaliinnarlugu toquppaa. Taava Qooqortuut taava qisittaarissimagami anaaleritigalugu. Tikikkami ujarassuit arlaat ataanut ilivaa taanna Qooqortuut naat savissaannut. Taava paarfimminni taava ivitsiini allamikkut sunaaffa Qooqortuumik tunisissimasoq. Takutissimagami Qooqortuunik nalluarmikku. Meeraagallarluta aamma tappavunga oqaluffik. Una napasiliaq uani kujataata tungaaniikkallarmat. Sapaatip tamaviisa, tallimat tamaviisa, ullormut marloriarluta tassa naalagiaqattaartarpugut pinngitsuugunatta. Aamma avilualaartaratta. Tassani tusillaniassagatta. Benjaminsen uani illoqarnikuuvoq. Taava tassa aalisartutoqaq. Taava pujortuaqarnikuuvoq aamma. Tassaniillu illoqarfik arlaata suna ikuallalerisimagaluartut aamma. Pilersimavaa pinialaa ikuallapput aninniarit kiassilikasikkama. Taava ersituugami. Taava ajunngikkallarama taava oqarsimavoq. Uanga toquguma ileqqusertarfimmiissanngilanga taama ersinartigisoq. Soorunami ileqqusertarfimmi meeqqaarluni aatsaat ilinneqarpoq. Una kujalleq, igalaap pingajuttaaq kujallii. Tassuulerujuk Søren Motzfeldt, Junta ataataata. Juntak ataataata, tassa illuliaa. Taamanikkut illorsuarujorujussuusimavoq. Tamatuma nalaani illorujorujussuusimavoq. Tassani aamma Juntak qatanngutigiippaalurujoorparujussuit pinngornikuusimapput. Taqqamani. Naatsiiviat nalunaarallarmat aana, aamma tassa naatsiiviat aajuna suli napasertaa ersilaalaarput. Gert Motzfeldt qajaqqis kingullerpaat ilaasa. Taava illuarinikuusaa, illuliarinikuusaa ajunngikkallarami. Ortooqqakkit ajoqigaluakkit qatanngutaa Gert. Ujukkuaqqat taassuma eqqaarikkama erneranukarleq. Makku qeqertakasiit tamarmik immikkut ateqartorput, ateqarrapput. Una qeqertakasik puiorsimagamikku qanatsissallugu ateqanngitsikasik ateqartippoq. Ateqanngitsikasik. Kanna kujalleq qeqertaq isillianik taasarparput. Isilliat. Una tullia tulugartalik. Una avannaata tungaaniit taanna avalleq. Tassa takisit. Qeqertaq tikivara tassa isilliat. Taakku tamaasa taakkua avannamut atasi tamaasa salleqqanik taasarparput, salleqqat. Taava tullia aana tulugartalik. Una aamma avannarleq tassani narparitilik tassa takisit. Uku tungaaniit simiitannguit. Una qaninnerpaaq uigerliavutaan. Aana ateqanngitsikasik. Uani kujataata tungaani inuppassuartigut qersiispaannguani. Taamaammat tassa ima taamaappoq. Ippassannguakkit suna tamaat tikillugu aalassaarsuarpaluppoq. Maannakkut avannaalaalermat ippassaq avannersimaqaaq. Maannakkut avannaalaalaannguaq manik. Qassimi taamaanna ajaramik alutorneqaaq manissorujorujussuaq.